Gadają, że rajzować znaczy żyć. Łodekowywanie następnych miast i landów to je takie zbieranie życiowych szprymów. Roztumajte rajzy uczą nas przeca kapka o wszystkim. Pokazują nam insze tradycje i landszafty, dawają pokosztować inszego jodła. Uczą historii a cudzych godek. Pomagają nam trafić chyrskie persony, a o bałkonszcie a polityce uczą mnie więcej jak długie lata nauki we szkolnej ławce. Bez to realizować się einfach werci, a ja dziś chcę wam pokazać, że nie rozładzi się o to kaj, eno jak, że dali nie zawdy znaczy lepiej i że cudno, udano, nafolowano sztofem rajza umie być tunio. No i co to w ogóle znaczy rajzować po tuniu? Pójdźcie, porozprawiamy. To już cześć, witajcie pięknie kamraty. Witam was we drugim odcinku śląskiego podcastu. Dzisiaj rozprawiamy o rajzach. Myślę, że mogę was już mianować kamratami, bo jak tego mojego rozprawiania zaś słuchacie, to nie pociepaliście podcastu po śląsku po pierwszym odcinku. A ja, Jerzek Bestusz, fez rot. Liczę, że dziś też nie będzie się wam mierzło, bo chcę pogadać o moim ptoku. Za czym będziemy go dać dalej, chciałem wspomnieć, że ten śląski podcast jest wyłączony z kuli nacjowego spisu wszechobecnego 2021, który za niecałe 2 miesiące startnie. Bez to już wejrzyjcie na zajta spis 2021 BLK.eu albo na ślązoki.pl, co by poczytać kapka więcej o tym, jako idzie zadeklarować nacjowość we spisie i czemu werci się, jak się kiedyś czuje Ślązokiem, zadeklarować nacjowość Śląsko. Dobre, ale powiedziałem, że dzisiaj będziemy gadać o moim ptoku. Zlękliście się, pra? Nie bójcie się nic. Po naszemu mieć ptoka znaczy tela co polskie interesować się czymś. Albo mieć hobby. To już dziś o kapka o rajzach. Pogadamy se, co idzie mianować efektywnym rajzowaniem, jako idzie na rajzach przyszporować i kiedy się to werci. Chcę wam też powiedzieć o paru moich ulubionych sztelach na Śląsku, w Polsce, w Europie i na świecie. Będziemy bezuchować z połem place mniej znane, ale też fest piękne. Kaj Landschaft jechałoby ze bojki. Tuż jak umiecie uwidzieć, sztofu dziś będzie fol. Już przyszykujcie się na odcinek kapka dłuższy, jak ten pierwszy. Wiecie, ktoś się nas pytał parę lat do zadku w jakimś wywiadzie, jakie są 3 najgryfniejsze sztele w Nowym Jorku. Odpowiedzieliśmy wartko, nie trzeba nam było ani dłuższego pomyślunku. Empire State Building, Central Park i dzielnica East Village. Tyle, że rozpokazało się następne pytanie. Powiedzieli, dajcie bajszpile 3 najlepszych placów na Śląsku. I w ten czas nas sztopło. Ustalimy stoć. Łoro spróznota w łepie i ani jednej idei. Było nam einfach gańba. Skuli tego, że nie umieliśmy obrać najlepszej szteli, albo z kisz tego, że by zuchowaliśmy tela cudnych śląskich atrakcji, że je o nich einfach za wiela? Kaj tam. Pora lat do zadku my Śląska do porządku nie znali. Ten czas, skuli tej całej gańby, umieniliśmy se, że napoczniemy oddekowywać nasz heimat. I dopiero teraz, po paru latach od tego wywiadu, umiemy richtig rekomendować wam śląską atrakcję na każdy weekend bez całki rok. Ale na to wszystko trzeba było czasu. Każda sobota a niedziela coś nowego. Tukaj jaki zomek, tukaj jakiś spacer pośród familoków, albo einfach kafe na rynku w jakimś śląskim mieście. I tak realizujemy sztyjc. Kąszczek po kąszczku oddekowujemy nasz heimat. Radujemy się w tym czas sobie bajtle na kecioku. Jak sznupiecie za ideą na następny szlusty dzień, co by zebrać całko familio, bajtle albo lipsta, to wejrzyjcie na BLK.eu. Tamek czeka na was zajta z listą najbardziej herskich śląskich atrakcji. Kosz do tajla tej listy naprawdę werci się by zuchować. Wiecie co?
Tak se teroski medykuja. Dyć radiostacyjo Gliwice nie ma wcale mi nic wiadowna jak wieża Eiffla. Ku temu skukane pośród strumów po jezierze Palowickie nie ma ani kapka szpetniejsze jak sztreki we Toskanii. Wiecie co chcę powiedzieć? Albo ku temu jeszcze inszy Beispiel. Mocie radzi futbal. Toż powiem wam tak, rajzujcie i zaglądajcie na sport na rozmaitych stadionach, jak już będzie szło. Ale już teraz umia wam powiedzieć jedna rzecz. Stadion Śląski we Chorzowie jest bardziej moderny jak chyskie San Siro we Mediolanie. Toż widzicie, my richtig mamy się czym asić. I o tym też chcę dziś opowiedzieć. Umiałbych tak gadać o tych wszystkich śląskich sztelach, którymi idzie się poasić bez całki dzień. Ale nie o to się tutaj dzisiaj rozłazi. Wierzę w zrod, że krom tych wszystkich cudnych bildów w internecie, krom tych naprawdę tonich fligrów, farkartów i tego wszystkiego, przyszedł taki moment, kiedy my sobie powiedzieli, dobre, teraz będziemy bezuchować te wszystkie atrakcje lokalne, te welenos, te kaj idzie zajechać po robocie, powandrować bez całkie popołudnie i ciś nas do chałupy. Nie takie na całki tydzień albo miesiąc. I łoros się okazało, że 20, 30, czasem 60 km od chałupy my tutaj mamy naprawdę perełki. Bez to już sumy fez radzi, że przyszedł taki dzień, że powiedzieliśmy se, musimy oddekować ten Śląsk. Musimy go spokopić. Bo keby nie to, nikiej by my nie uwidzieli tych cudnych szteli, ale też nie trafili tych wszystkich zacnych ludzi. Toż godą wam, Śląsk werci się oddekować. I to najlepiej tak kąsek po kąsku, po leku. Tak, co by go do porządku spokopić. Bo jak się kery za to bierze zawartko, to przy familokach uwidzie no hasioki za nimi. A nie to, z jakiej są pięknej, naprawdę cudnej czerwonej cegłówki. Jak się Śląsk bezuchuje na gipko, to na ten Beispiel stare, pociepane, scharatane ząbki, to będą no takie szpetne mury, place, które trzeba do końca pobulić, a postawić tam jak cosik ganz nowego. Ale inksi widzą tam naprawdę zwiedowne stawienia, ze morą we środku, ze historią. Cosik, na co warto się dać pozór. A, miałem wam już powiedzieć tydzień temu. Jak ze zadku, kaj słyszycie kocika, to jest nasz Alois. On też by chciał być we śląskim podcaście, no bo mianuje się Alois. To jest taki echt Ślązok. No ale zawieram się tutaj za drzwiami i liczę, że nie będzie tych drzwi dziś odropą. Wejrzymy. To już dziś chcę wam pokazać i krótko powiedzieć o naszych ulubionych sztelach na Śląsku. Ja no zarogodą, że to nie będą takie place ze pierwszych zajtów cajtungów. No ale genau takie mamy wzocy najbardziej. Powiem wam jeszcze tak ofyn, że jak się rychtuję do tego śląskiego podcastu, to lubię se go poplanować. Ale lubię se też poplanować ten transkrypt, który potem się na zajcie pokorze. I bez to już jakoś, że chcę tak umienił, że musi się w tym tekście, w tym artyklu pokazać takie hasło śląskie landmarki. Landmark to jest fest ciekawe słowo, bo wielce to jest słowo angielskie, ale po śląsku będzie przeca jednako akuratne, prawda? Bo to jest tako marka naszego landu. Śląsk ma pora wizytówek turystycznych, takich, którymi umie się płasić i we każdej tajli tej naszej krainy, tego naszego hajmatu, traficie coś naprawdę specjalnego. Tuż na zaczątek wejrzyjcie, no jakie mamy piękne, naprawdę zwiedowne miasta na Śląsku. Tuż no i przód na Rybnik. Miasto, o którym idzie powiedzieć, że jest takie genau. Ani za małe, ani za wiele. Wszystko idzie tutaj znaleźć, wszystko idzie kupić, a do szwoczki idzie z śpiechty. Nie trzeba iść bez pół miasta autem albo autobusem. Turystycznie też jest fajne. Idzie tutaj dychnąć przy szpajzie, kreplu, tyju albo kafeju na pięknym rynku.
Idzie se też zicnąć na którejś ławce kąsek dali we superowym parku tematycznym nad rzeką Nacyną. Jak mocie radzi zabytki a stawienia, to czekają na was też neogotycko bazylika świętego Antoniczka, tako Marka Rybnika, malućki kościółek we parku na górce, albo kąsek dali od centrum Gruba Ignacy, ze wieżą, z której idzie pozaglądać na całki landschaft naokoło. Mamy tutaj też masa sztreków dla kolorzy. Jakaj polotać, abaj kaj się potoplać. Starczy zajechać nad Zalew Rybnicki, albo porozkładać jako deka na pniowcu. A można i radzi na kołach skoczecie, jak realizujecie bez długie kilometry. Jak ja, to tutaj macie Wiśniowiec. Marka tego, jak srogi wpływ na rozfechtowywanie miasta mają od niego pomieszkańcy, a od nich akcje. No i wele Wiśniowca Rybnicki stadion, na którym ścigają się żużlowcy, a szpilają fuzbalery. Czy to mało? Wleźcie se do punktu Halo Rybnik, to jest tako turystyczną informację w naszym mieście, i weźcie se taką kartę, którą się mianuje Rybnik szlakiem diagnozy. I co potem? Potem napoczynacie wasz wander. Oddekowujecie miasto genau tak, jak to robili szauszpilerzy serialu TVN. Tego przy którym Jorzech robił. No ja, ale Śląsk to nie Rybnik. Większe śląskie miasta też są fezna-folowane atrakcjami. Starczy tutaj wspomnieć choćby o Katowicach ze znanym na całki świat Nikiszem, ze spotkiem genau ze kosmosu, albo tą całką katowicką cołną kultury. Dali mamy Zabrze ze Grubą Guido, Sztolnią Królowa Luiza, a najlepszą futbalową śląską ferajną, kero szpilo teroski we polskiej ekstraklasie. W Raciborza znajdziecie masę śląskich zamków, po których nie idzie przestać realizować, jak już zaczniecie. Takie są piękne a zwiadowne, chociaż mocka już zharatane. A dyć to nie ma ani półek tych najzwiadowniejszych śląskich miast. Idziecie wyżej na Opole, albo na Połednie, za czeską granicę, i tam jak już czekają Ostrawa i Opawa. Śląskie miasta są cudne, zwiadowne i moderne. Naprawdę. Bezuchujcie. Ale dyć te wszystkie place, o których żech teraz powiedział, to każdy z was znopra. Oby tak po klangu, ale sztyc. O nich się godo, idzie je uwidzieć na mapach, a roz za kiedy pokazują się we internecie albo we telewizorze. Toż co powiecie teraz na sztele, u których sztyc słyszało naprawdę niewiele ludzi. Słuchajcie, żaden się nie ma teraz tutaj gańbić, ale znacie takie miejsca choćby Familoki we Czerwionce albo Banka we Rudach? Nie? Już można i stację Jozowada. Też nie? A można i Zomek we Tworkowie, Krzyżanowicach, Silherowicach, Pałac we Sławikowie. Tak jak godum, nie trzeba się z kisz tego gańbić, ale jak kiedy będziecie mieli przyleżytość, kapka czasu fraj, to wybiercie się tamek. Naprawdę, będziecie mieli wzocy. Jak chcecie porezować po sztelach, które są takie trochę znane, trochę nie, to ciście sztrekom zabytków techniki. Umiecie zacząć na ten bajszpil od tyskich browarów albo od Gruby Guido. Dobra, teraz pytanie. Gdybyście mieli obrać jedna farba, z którą kojarzy się Śląsk, to która farba by to była? No proszę, ani mi nie próbujcie gadać migrance, że farba siwo, oby luft, albo czorno, oby wągiel. Śląsk już nie ma taki. Śląsk jest farebny. Że wam powiem, Śląsk jest einfach zielony. I genau tym zielonym tajlom naszego heimatu będziecie się akuratniej przyjrzeć bez wiosna a lato. No i przód, biercie koła, a ciście na Pojezierze Palowickie. Znajdziecie oaza we samym środku lasu i landschaft jak Zołobroska. A ku dymu kukniecie na stare stawienie skukane pośród strumów. Tajla Huty Waleska. A, i nie przepasujcie fez popularnej chałupki Szreka. A jak wybieracie jakiej bliżej południowej granicy, to nie przepasujcie czasy meandrów Odry, a wszystkich zielonych terenów naokoło. Po takiej razie idzie se dychnąć przy birze albo coś ich pomaszkecić we cudnym zonku chałupki, który fez wam rekomendujemy. Kolera ci Boża je też rezerwat przyrody Łęszczok, w którym umiecie se poplanować naprawdę fajne popołudnie, a jak ciśniecie na rajza do Tychów albo do Pszczyny, to tamek czekają na was paprocany, a zegroda żubrów.
A, i nie śmicie przepomnieć o rajdzie do pałacu we Pławniowicach. Bo okrom cudnego stawienia, pora metrów dali umicie się okąpać, a trochę opolić. Nieru na wiele tych gryfnych śląskich szteli ze zielonym landszaftem a modrą wodomie. Choć to lata chybnie, co by to wszystko pobyzuchować, pra? O Śląsku my se już pogadali, ale jako to je na świecie? Pandemia okapka to wszystko odmieniła, ale zezwólcie no, że przeczytam wam cosik, co szajbłek do naszej książki po śląsku 3 lata temu. Z rajzami poleku dzieje się genau to samo, co z każdą większą tajlą naszego żywobyciu. Mierzną się nam. Z każdej zajty tela umiemy uwidzieć cudnych landschaftów, tela złotego piosku, a modrej wody we oceanach, że poleku mamy onych dość. Ale to nie ma tak, że nie śnią mną się już rajzy na Galapagos, co by popływać ze żółwiami, albo na Gibraltar, co by zagodać do afów. Tak jak przy kupowaniu łachów, coraz więcej babów ma w zocy minimalizm. Już 7 bluzek we plac 14. Tak w rajzowaniu napoczlimy akuratnie zaglądać na te sztele, które są bliżej. Kajzarowe nos. Choby jaki widz, pra? To był cytat sprzed 3 lat. Jerzek zicher, że on był w ten czas akuratny. I co się podziało we 2020? Pandemia wyłonaczyła z rajzami genau to samo, co bez stolecia szło widzieć już we kunszcie. Po srogim, herskim, nafolowanym detailami gotyku przyszł einfachowy renesans. Zaro potem zaś Bogota, złoto, a blendujące dzieła barok, już wcale przefolowane rokoko. Ale co zaś po nich? Toć klasycyzm, prostota i pokój. Otóż wejrzyjcie, genau to samo wirus zrobił z rajzowaniem, mianowe takim krótszym odcinku czasowym. Jak już się zdało, że bajrajzowanie umie się zmierznąć, a wszeobecno presa z kuli tego, że wszystkie kamraty rajzują kaś daleko, fort była już tak epno, że gańba było ostać w doma, to wirus odmienił całki świat. Nie runa wiele bych teraz dał, co by zaś szło rajzować bez żadnych limitów, restrykcji, testów, a kwarantanny. Ale ja zawsze myślę na plus, bez tuż można już wnet dostanemy jegłą po rękach, a kapka się to wszystko zrobi normalniejsze. Trochę już we internecie my szrajbli, tym, że się już łasił w pierwszym odcinku tego podcastu, ale bez te pora lotu odebraliśmy też mocka pytań o to, które landy, miasta a sztele mamy najbardziej wezocy. Powiem wam ofyn, że pieronym ciężko je tukaj welować na najlepszą atrakcję, ale chcę wam podciepać pora idei. Toż jak macie w zocy Europa, to idei na rajzy je naprawdę for. Wiecie w ogóle, że Amerykany nam tego fest zowiszczą i mierzol, że mogą cisnąć autem bez land i pora dni, a tam jak sztyc będzie ta samo gotka, podane jodło i jednako historię. W Europie je blank inaczej. Wyjrzyjcie na taki bajszpil. Droga z Rybnika do Lizbony. Do kupy to je kapka przeszło 3000 kilometrów. Wiele po drodze rozmaitych godek? No najmniej 6. Wiele szumnych, lokalnych, tradycyjnych maszketów? Nie ma ani siły tego porachować. A tako samo sztreka w Ameryce? Najbardziej podano będzie rajza ze Waszyngtonu bez Miami do Nowego Orleanu. Niemożebne sztele, masa historii, ale sztyc ten sam land, sztyc angielsko-gotka. Toż ja umiem Amerykanów spokopić, ale też idzie na to wejrzeć z inszej zajty, z naszej. My genau tako rajza zrobili, a dociepali my ku temu start kapka prędzej, bo już we Nowym Jorku, aż toplimy dopiero we Chicago. Toż u nas do kupy się zrobiło przeszło 6600 km. I fest my byli w ten czas radzi, że bez koszdu tajla tej rajzy szło się dogadać po angielsku. Toż nie ma co jamrać, trzeba się radować tym, co się ma. Ale pójdźcie przyjdziemy nazw do tego wandrowania po Europie. Toż jak nie znacie Bałkanów, to ciście na południe. Bez Chorwacyjo, Bośnia, aż ku Albanii, a nazad. Spamiętajcie no, że w ten czas sztop we Słowenii to je mus. Lublana się podoba każdemu. Umiecie się też wybrać do takich najbardziej herskich, najbardziej znanych miejsc na świecie, choćby Lizbona, Barcelona, Madryt albo Paryż. Wszędzie znajdziecie to nie fligry, a na miejscu je co pochać i bez pora dni i bez pora tydni. Weźmy mieli w zocy też Bergen we Norwegii.
Wejrzyjcie na bloga, bo ze naszymi doradami umiecie szafnąć ten urlaub tamek naprawdę po toniu. Jeno musicie dać pozór na pogoda, tutaj wam nie pomogemy. Tamek jak nie zsuje śnieg, to leje deszcz. Leko nie ma. Dobra, co dali? Toć, Italio. Nasz ulubiony land. Kiedyś dzień się do niego przekludzimy, forgot. Każda tajla Italii je piękno. I najlepszej wam tutaj nie dam, bo my umiemy powiedzieć, jakie nasze takie top 6. Top 6 to będzie Sardynia, Sycylio, północny wschód ze Weroną, Wenecją i Padwą, Apulio ku temu, Neapol, a wszystkie mieścinki naokoło i na koniec taka sztreka od Genui bez Cinque Terre, Pisa i Florencio aż ku Bolonii. Italio, najlepszy land. Forgot. Jeszcze jedna idea. Jak chcecie postawić szłapy w Azji, ale być sztyc po blisku, to fez rekomendujemy wam wycieczka do Tbilisi w Gruzji. To jest naprawdę perfekt miasto. Wszystko my tam mieli w zocy. Od maszketów, bez landschafty, aż do cyn. Szłoby tak godać, ale nie o to się tutaj rozchodzi. Wejrzyjcie se dzisiaj na te place, o których żech tutaj rozprawiał, a zaro nabierecie chęci na rajca. Toć, dzisiaj we pandemii to jest takie trochę samobiczowanie, ale można i się werci. Zawsze idzie coś poplanować na za miesiąc, 2 albo na za rok. No wejrzymy, jako to będzie. Kuknijcie też na Belekaj.eu. Wartko pochytocie, jako to wszystko poorganizować, kiedy najlepiej realizować, kajny nać, a co pomaszkecić. Roz na tydzień albo 2 wciepujemy też relacje ze nowych szteli, bez tuż filujcie, co się tam jak na blogu dzieje. Dobra, teroski taką praktyczno tajla tej całki gotki. Kapka na łopy nam się tutaj ten podcast zrobi, ale jak już jak wam podciepał te pora idei na następne rajzy, to teroski badnemy, jako to idzie wszystko wyłonaczyć po toniu, dobra? Bo myślę, że wszyscy przykwolicie, że rajzowanie po świecie to jest najlepsze, co umiecie zrobić sami dla się. Toż jako to zorganizować, co by nie udać wszystkich pieniędzy z portmela, a wycyckać każdą wycieczka na maksa? Chodźcie, wejrzymy. Bodaj wszyscy znamy takie persony, którym rajzowanie kojarzy się zaro z wielimi pieniądzami, a szporowaniem całky rok na jedne wczasy. Zdaje mi się, że czas sztyć wszystkiego odkozować, co by naszporować geldu we szparbić się na te jedne wczasy bez lato. A psińco, to jest wszystko jedno epne cygoństwo. Beispiele? Za młodzioka, tydzień w Italii 1000 zł. 2 tygodnie na Bałkanach 1200. Co ku temu? Rajza do Paryża a nazot mniej jak 1000. I tutaj się nie chwola, bo umiast pokopić, że teba i szpile są kapka ekstremalne. Są bych tych rajzów drugi raz nie wyłonaczył. Starczy powiedzieć, że w Italii 3 nocki nalimy w autobusie, a no 3 we hotelach. Na Bałkany zalecielimy fligrem, ale nowe jedna zajta. A do Paryża ciślimy tam a nazot autostopem. Ale jak był czas, a nie było za tela pieniędzy, to trzeba to było genau tak szafnąć. Teraz jest kapka inaczej, bo to tak we żywo byciu bodeje, że za młodzioka nie ma pieniędzy, ale je czas. A jak kereje już majorantny, to nie ma czasu, ale je kapka więcej pieniędzy. I ja myślę, że to jest tak dla większości ludzi na ziemi prawidło stare jak świat. Albo czas, albo pieniądze. To ja myślę, że fest ważne jest, co by znaleźć taki porządny balans między tymi tajlami. Dobra, ale to jak zorganizować fajno, zwiedowno rajza po toniu? Ja wiem, że to wszystko, co ja teraz powiem, umiecie znaleźć na pierwszym lepszym blogu rajzowym. Ale można jak kerywam to przygodę do ucha i to po śląsku, to spamiętacie to na kapka dłużej. Porządno rajza, w której nabierecie życiowych szprymów, pozaglądacie na najpiękniejsze landschafty, pokosztujecie najlepszego jodła, a jak będziecie nazot, to jeszcze się połasicie wszystkimi buildami. Pierwsze, co czas pamiętać, to to, że werci się szykować wszystko samemu, a nie ma się co tego bać. To choć trochę czasu będziecie musieli nad tym przysiedzieć, ale zawierzcie, naprawdę się werci.
Wczasy ze rajzy biura umią kosztować baj 2, 3 albo i 4 razy więcej, jak ten sam wyjazd pochytany samemu. Często zda się też, że na miejscu, kajś w cudzym landzie, ceny muszą być srogie, a już wcale jak są w euro. Tak też być nie musi, bo takie sztele, choby południowo Italio ze cudnym bari albo Katania na Sycylii, idzie by zuchować naprawdę łacnie. Starczy chyba powiedzieć, że na kafie i na mieście udacie tam jak ze 5 złotków, na bieru z łoziem, a fest szumny italijski obiad zjecie tam jak zamieni jak 3 dychy. Punkt pierwszy. Termin albo miejsce. Na sam zaczątek planowania rajzy musimy sobie powiedzieć, co jest dla nas najważniejsze. Konkretny termin, kiedy musimy dać pozór na urlop w robocie albo w ferie od bajtli, albo miejsce, bo od zawdy śni się wam Koloseum w Rzymie albo Torg w Marrakeszu. Załoby, że lekcji jest znaleźć, to nie farkarty na fliger, jak nie musimy tak miarkować datów. Zda się bycie łogibnym, bo ceny flugów są tańsze we środku tydnia, jak we soboty albo niedzielę. Werci się też sztyjc filować sznupaczki lotów, bo ceny umią się zmienić baj bez jeden dzień. No i drogsze są po południu, a na wieczór, jak większość ludzi przyłazi na z roboty. Nie bez znaczenia jest też dzień tydnia, w którym sznupiecie za farkartami. My często nie mamy zaplanowane kaj, a bardziej w jakich dniach chcielibyśmy się kaj wybrać. To już fest my byli radzi jak najbardziej znane linie z tanimi flugami, Ryanair i Wizz Air, startuj z takimi opcjami sznupaniu po cenach. Co by na to wejrzeć? Na Ryanie kuknijcie na tam taki link zaplanuj i dalej szukaj cen, a na Wizzerze to się mianuje wyszukiwarka cen i to jakaś tak pod spodkiem. No spamiętajcie tutaj, że jak już wam się tam pokorze fajno cena, no to trzeba się śpiechać. My bez te linki z tym knifem lajstli se już tak przeszło 10 farkartów. Dajcie też pozór na pora rajzy. Najlepszy czas na łacne zwiedzanie to jest tako wczesno wiosna, to już marzec, kwiecień. No albo jesień, wrzesień, październik. To jest perfekt pora. Nie ma za gorko, klara nie wyrządzo, nie nerwują tłumy turystów, a ceny są kapka mniejsze jak bez reszta roku. Roz za kiedy werci się też osmolić rajza bez weekend majowy, łostać w ten czas w doma, a wybrać jakaś tydzień przódzi albo nie skorzy. Ci, co mają swoje fligry, oni nie są miechem piźnięci. Wiedzą kaj kiedy jaki fajrant. Już na przyszły rok poplanujcie sobie wycieczka tak kole półku maja. Będziecie cali furt. Tutaj też jak jest przyleżytość, to jedna rzecz wam wytuplikuje. Toż my z Julią robimy w takiej firmie, kaj we polskie fajery się robi. Bez to już 11 listopada albo wszystkich świętych nie traficie no zwandrować po mieście, ale bardziej robić przy laptopie. No ja, ale płacić możemy się nie skorzy tym, że taki dzień, jak jest święto, a my robimy, umiemy sobie nie skorzy odebrać we każdy inszy dzień w tym samym miesiącu. Tuż myślę, że bez tuż roz za kiedy zda się wam, że my sztyc mamy fajran, taka realizujemy. Nie, my mamy genau tela urlaubu cowy. 26 dni plus weekendy, plus nacyjowe, a kościelne fajery. Tela. Tak no godą, co by wszystko tutaj było ofen. Dobre, teraz kapka o farkartach. Przed planowaniem w czasów werci się też zicnić na chwiliczkę, a kuknąć na ceny flugów do szteli, które są dla was zwiadowne. Na rozmaitych zajtach a blogach rajzowych znajdziecie informacje, eli 200 złotków za rajza tam, a nazad w czerwcu do Londynu, to jest fajna przyleżytość, albo raczej szkoda pieniędzy. Dalej, jak już znajdziecie te farkarty, werci się kuknąć wiele udocie za transport z Flughawyny do centrum miasta. Trefio się roz za kiedy tak, choby w Paryżu, kaj za rajza ze Flughawyny do centrum miasta, a nazad trzeba dać kole 100 zł. Ale są też fajne iberaszungi, choby Madryt, Bolonio albo Valletta. Tamek do centrum dojadymy z Hawyny komunikacją miejską za pora euro. To już jeszcze o lotach a fligrach. Jak mieszkacie na południu Polski, to macie naprawdę masa przyleżytości. I nie bójcie się miszungów takich, choby wylot z Katowic na Sycylio, a przylot nazad do Wrocławia albo do Krakowa. Toć, trzeba dać w ten czas pozór, eli się to richtig opłaci, albo eli nie zeżere to za wiele czasu. Ale to starczy einfach porachować.
Jak się odewrzycie na ten kniw, to łoros się okaże, że za naprawdę małe pieniądze umiecie wybrać się i na wander po górach, i na polegiwanie na piosku, i na porugodzinne łażenie piechty po cudnych miastach. Pamiętajcie, że perfekt moment na sznupanie za lotami jest tak kole 2, czasem 3 miesięcy przed rajzą. Dajcie też pozór, że werci się oporządzić komputer przy planowaniu rajzy. Pliki cookies umią zrobić tak, że uwidzicie insze ceny jak wasz sąsiad. Pora złotków różnicy idzie też dozrzyć między kupowaniem na zajcie, a bez aplikacją na mobilnie. Ja tego trochę pra. A toż tej z nim ma wszystko. Ale nie traćcie chęci. Naprawdę szafniecie to chnet, a potem będziecie radzi rajzować po toniu bez długie lata. To, że jak macie już farkarty dla całki familie, to werci się pomedykować nad taszami. Jak ciśniecie no na weekend, to smolcie te wszystkie epne tasze a kofry, bo będą wamy no einfach zawadzać, a stracicie czas na nadawaniu onych we fensterze, a potem na odebieraniu z taśmy po przylocie. Ciście se z podręcznym rugzakiem, kerie fraj, a do kerego naprawdę leko wlezie wszystko, co je richtig przydajne w rajzie. Jak wybieracie się na dłuższe rajza, to kupcie se jedna tasza na familio. Więcej naprawdę wam nie trzeba. Przyszporujecie, a wasze pleca będą wam wdzięczne. A no i przeca rajzować idzie nie jeno fligrem, pra? Teraz kifes werci się też rajzować modernymi autobusami. Znaczy, werciło się przed pandemią, no ale przodzi wygodliwie się zicało, albo inny nało, a farkarty szło kupić bez interneta. Pora takich linii, które mają fajnie skuplowane miasta w Europie, to już na rajzy ze Śląska do Niemiec albo do Austrii są ganz perfekt. My tak zrobili masa kilometrów. Rajzowaliśmy na sztrekach Monachium-Genua, Praga-Monachium albo Paryż-Bordeaux. Chociaż nasz hit to był i tak w Ameryce. Za rajza autobusem z Houston do Chicago, 27 godzin w autobusie, daliśmy $1. Coraz fajniejsze są też europejskie cugi, no ale tutaj za obycz travelować. Albo dobro jakość, a drogo farkarta, albo po toniu, ale pieronym długo, a we łożliwych warunkach. Jak gadamy o transporcie, to jest jeszcze jedna opcja. Jak komu zostało naprawdę no pora kotloków we Portumelu, a fest chce się kaj wybrać, no to już zawsze idzie spróbować rajzy na sztopa. Toć, trzeba mieć więcej zmieru, energii, a mocnych nerwów. Sprzyda się też cel w rugzaku, keby tak się trafiło sztopnąć bez nocka na tanksteli, ale idzie przyjechać nas z blank lepszymi szprymami a historiami. Nie ma to dla każdego, ale musimy often powiedzieć, że kiedyś mieliśmy takie rajzy fest w Zocy. No i lepiej wspominamy wycieczka po Bałkanach. Bezuchy we Mostarze w Bośni albo nocka w Celcie na plaży we bułgarskim Burgas będziemy jeszcze długo wspominać. Żole na tej rajzy po albańskich górkach bez załączonych świateł. Krum tego wspominki z autosztopa mielibyśmy naprawdę perfekt. Dobra, co dali? Mamy farkarty, siadamy do cuga, do fligra, do autobusu, cisnemy. Czekać nynać, pra? Przed buchowaniem spania w rajzie trzeba się spytać siebie, a reszty kamratów, co jest dla kogo ważne, a za jaką sztelą sznupiecie. Luksusowe pomieszkanie, albo willa z ogródką w centrum miasta, albo coś skromniejszego, kajś na kraju miasta. Można jak ciśniecie do epnej stolicy, kaj nasztelowujecie się na łażynie od rana do wieczora, to nie weźcie się brać epnej chałupy z jacuzzi, a przyszporować na naniu i zabuchować tońszy hostel albo izba kajś w centrum. Można i dądziecie w ten czas do najważniejszych szteli w pora minut, a przyszporujecie na jaki dobry łobiot. No mnie ma gańba, że za obycz sznupiemy za izbami, a hotelami knifem łodno i tońszych. Chyba, że wybieramy się jakaś fajrować rocznica albo Geburtstag, no to w ten czas inaczej. No i lepiej wejrzeć na Booking albo na Airbnb. Dwie zajty, na których znajdziecie gościna w każdym kąsku świata. Idzie zabuchować hotel albo hostel, ale też izba, całkie pomieszkanie albo i celt. Pomedykujcie, co się wam bardziej sprzyda. Fest łacne łóżko, ale z cudzokami w izbie, albo całko chałupa, drogszo, ale z kuchnią, w której idzie se uważać. Ta drugą opcją będzie perfekt przy dłuższej razie z familią, po landzie, w którym lokalne jodło jest tak dobre, że starczy jeno pokroć, a przygrzeć w chałupie. Takie ganz tonie na nie je dobre jak fol łazicie, a do gorków ani nie chcecie na wczasach podlazować.
ten czas przyszporowany geld umiecie udać na maszkety na mieście. Jak nie macie lęków przed realizowaniem a planowaniem na ostatni driker, to w internecie idzie też blanktunio znojich gościna na ten sam dzień, tak po 5-6 po południu. Tak jak przy transporcie, tak tutaj przy spaniu, przy nenaniu, jest jeszcze jedna opcja. No też nie dla każdego. Toż fajną przyleżytością ku trefieniu nowych kamratów, ku wspólnej godce, wieczerzy, a potem frajny naniu kajś na rugówce, je couchsurfing. Gospodarzy zezwolają tam jak spać usia, a często prowadzą was też po mieście. Spamiętajcie, że to jest coś więcej jak idea na gościna na faty. Rozchodzi się tutaj o poznawanie ludzi, kultur, a ładnych przywyków. No i pasowałoby też być fertich na odwdzięczenie się gospodarzowi końskim tapczana kajś przyszłości. Dobra, mamy już farkarty, aż tela do spanią. Teraz trzeba posznupać w internecie, co tak richtig je do zwiedzania w miejscu, do którego jademy, a co się werci tam jak pomaszkecić. I tutaj ważną informację a dorada. W cudzym landzie jedzcie cudze jodło. Forgot, nie zróbcie tego feleru, a nie futrujcie się byle jakimi hamburgerami albo najtońszymi rzymłami. Wspominki z udanej rajzy to nie jeno landschafty a stawienia, ale też maszkety. Najlepiej wejrzyjcie kaj najdłuższa raja i posznupcie za sztelami, w których jedzą lokalsi. Nie przypomnijcie, że bliżej centrum załobycz ceny rosną, a jakoś się traci. Uciekajcie też od specjalnych kartów dla turystów, a od wycacanych szynków z czerwonymi tepichami. Chyba że macie takie sztele richtig wzocy, w ten czas ciście einfach uobiadować, a wieczerzyć, kaj wam pasuje. My zawdy łażymy, a kukamy za placami, kaj przyłażą całkie familie, a kaj idzie pokosztować lokalnych specjałów. A i często też werci się pokosztować takiego jodła przy drodze, do ręki. Choby krokety w Neapolu albo owocowy napowek we Marrakeszu. A jak macie pomieszkanie z kuchnią za sztela do nynanio, to zarociście na tork, a nakupcie owoców morza, grinzojgu albo wosztów. Posznupcie też kajaki market. Co powiecie na francusko Rzymła z kejzą pod lotowinem na schodach przy Sacré-Cœur w Paryżu? No dziś to są zolety idealne. Pojedli i popili. Toż teroski bezuchujemy atrakcje. Wszystkie zwiadowne atrakcje, egal w jakim landzie, znajdziecie na blogach rajzowych. W internecie ich je naprawdę full, a w poru to się obmiłujecie od pierwszego bliku. Pogadajcie se no najprzód we ferajnie, co w to lubi w rajdzie pochać. Planujecie łażenie po muzeach, knipsowanie chowania się Klary na górce, cudny landschaft, albo mecz futbalu na chyskim stadionie. Dogadajcie się przed rajzą, bo nie ma nic gorszego jak haja między wykamanymi wandrusami na wczasach, naprawdę. Z kuli cen niekerych eintrytów do muzeów albo do roztumajtych atrakcji idzie dostać naprawdę herzszlagu. Jak mamy niewiele czasu, to warto się skupić na tych atrakcjach, które są einfach frei. Zawierzcie, nie ma nic lepszego jak długi spacer w nowym mieście nafolowanym cudnymi stawieniami. Ten czas i pora godzin starczy, co by szafnąć najważniejsze sztele. Fajne są też chyrskie place a parki. Niektóre muzea, kościoły idzie by zachować na faty, w niektóre dni w tydniu. Fest często są to pędziałki. Przyszykujcie się przed rajzą, poczytajcie kapka, a na isto coś ich takiego się znajdzie. Dobra, na koniec przydajne knify od nos. Co jeszcze się werci spamiętać? Narychtujcie se karta w cudzej walucie, co byście nie bulili prowizji bez cweku. Masa banków motorowskich takie w ofercie, to już trzeba się jeno popytać, a nie dać się ocyganić. Idzie se w ten czas sprzedać tam jak genau tela geldu, wiele chcecie udać, a nie musicie targać w botlikach tyle papierów a kotloków, bo za większość linksów zapłacicie kartą. Poczytajcie też trochę, czym najlepiej rajzować po samym mieście. Pomotlanym, ale sztyć superowym metrem choby w Paryżu, albo autobusami, którymi idzie zjechać pół landu choby na Malcie. Roz kiedy werci się pogadać z taryfiorzem, ale tukej, co by być zicher, rekomendujemy rajzy obsztelowywane mobilniokiem, chowy Uber. Zaro wiecie wiele zabulicie, a szofer woz nie łoszyci. Studenty nie śmią przepomnieć o legitymacjach, bodaj w każdym landzie trafi się sztela, w której z kuli tego kąska plastiku przyszporujecie pora euro, dolarów albo forintów. Na sam koniec rychtunku do rajzy, tajla fez wożno, bezpieczeństwo. Dajcie pozór nasia, na waszych kamratów, a na wasze tasze. No i nie przepomnijcie o ubezpieczeniu.
dzwońcie do okienka po karta EKUS, a jak żeście są młodziokami, to najlepiej sprawdźcie jeszcze ku temu ekstra karta Euro 26 albo ISIC. Dobre, pakujcie rukzaki, a ciście w rajza. Jak uwidzieliście, rajzowanie umie być łacne, ale czasie ku temu należycie narychtować. Wiem, że teraz szafniecie to wszystko na zicher. Jak macie w socie Europa i chcecie ją lepiej spokopić, to jak jedno na świecie się zrobi kapka normalni, wejrzyjcie na belek.eu, a na zicher znajdziecie tam jak relacje z landów, które się wam śnią po nocach. Dzięki wam piękne za dzisiaj, liczę, żeście nie uśli. Jak macie w socie te moje rozprawianie tukej, to jak wam nie ma gańba, po prostu piszejcie proszę tym, co w dali. No i słyszymy się za tydzień. Tradycyjnie na koniec przypomnę, że całki ten podcast jest wyłączony jako tajla rychtunku do nacjowego spisu wszechobecnego 2021, a więcej detali o spisie znajdziecie na naszej zajcie spis 2021 belek.eu i na zajcie ślązoki.pl, kaj robimy spółem ze 22 innymi organizacjami pod mianem Śląsko Sztama. Dzięki za dzisiaj i słyszymy się za tydzień. Pyrsk!